Luna, una niña con ojos como el cielo de verano, amaba explorar. Un día, mientras jugaba cerca del bosque de los susurros, escuchó algo peculiar. Psst, Luna, Luna. El viento parecía estar llamando su nombre. Curiosa, Luna entró cautelosamente al bosque. Los árboles eran antiguos. Sus ramas se retorcían como dedos nudosos. Los rayos del sol luchaban por alcanzar el suelo del bosque. Más adentro, Luna vio un conejo blanco y esponjoso. Temblaba, con su nariz moviéndose nerviosamente. Hola, ¿tienes miedo? El conejo levantó la vista, con los ojos muy abiertos por el miedo. Soy Hugo. Este bosque es peligroso. Deberíamos irnos. Sin embargo, Luna no tenía miedo. Sintió una extraña atracción, una necesidad de descubrir los misterios que se escondían en su interior. El viento llamó mi nombre. Deberíamos averiguar por qué. Hugo dudó. El miedo luchaba contra la curiosidad. ¿Podía confiar en esta valiente niña? Susurros, ellos nos guiarán. Misterio habló a través de los susurros, revelando la fuente del dolor del río. Una estrella fugaz, hacía mucho tiempo, había bloqueado el flujo del río. Para restaurar la armonía del bosque, Luna y Hugo tenían que encontrar la estrella fugaz y devolver su luz al río. Su viaje estuvo lleno de desafíos. Podemos hacerlo, Hugo. Enredaderas espinosas se enganchaban en sus pies y duendes traviesos los desviaban del camino. Pero el coraje de Luna nunca flaqueó y el pensamiento rápido de Hugo los salvó de muchos apuros. ¡Juntos lo lograremos! Hugo, inspirado por la valentía de Luna, encontró su propia fuerza. Enfrentó sus miedos usando su ingenio y agilidad para superar los obstáculos, y de hecho lo hicieron. Finalmente, después de muchas pruebas, Luna y Hugo encontraron la estrella fugaz. Estaba escondida en una cueva oscura, su luz tenue pero no apagada. Con manos suaves, levantaron la estrella, su luz regresando con renovada fuerza. Mientras la llevaban de vuelta al río, el bosque parecía alegrarse. Los susurros se convirtieron en un coro alegre mientras colocaban la estrella de nuevo en su lugar. ¡Lo logramos, Hugo! El río, antes lento y moribundo, resurgió con nueva vida, sus aguas brillando bajo el resplandor de la estrella. El bosque de los susurros, una vez envuelto en tristeza, estaba vivo con la música del río restaurado. ¡Lo hicimos juntos! Hugo, acurrucado junto a ella, la miró con orgullo silencioso. El bosque de los susurros les había enseñado una valiosa lección, que incluso la criatura más pequeña puede lograr grandes cosas con coraje, amistad y un poco de trabajo en equipo.